Hiyo picha ushike. Huyo jamaa. Hiyo. Ganga. Hello. Let me get this joke. Hey. Oh, I can't watch it. What's up for you? Jack. Nenda dina. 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 Nenda dina.
Japana, Nanda, now we have. Yes, I don't know if you can use it now. Come to Mugana, son. Yeah, happy Friday, but Friday. Thank you.
Tulia, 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 tulia.
stoke, yani short route mea pole pole. Hudi na short pole pole. Nazungukwa. Ndo wazana kwa zungukwa. Kwa mkama kwa mkama. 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 Nani? Ada jono boy na manyal toka MTV. So, kena to?
I'm not going to do that.
Thank you.